Renungan Harian HKBP Jumat tanggal 12 Mei 2020. Debata Mangaramoti Turpuk Sadarion Pangungkapon Bindu Tulu ayat 10. Ai diradoti hodo hata habengeto nasianau aupe ramotakku maho di ari pangunjunan naneng ro tuliat portibion mangunjuni akan mangingani tanoon. Debata Mangaramoti dongan saha porsiaon nda dahya di perbagahon debata parngoluan naso marsitaonon tu akan nama haporsiai huhut nasatia tu ibana alai di perbagahon debata do tuhita na diramoti ibana do hita saha tu arina parpudii atong ahamana ikon taulahon moloro aka parsorion dohot sitaonon tu parngoluata didok debata do tuhita marhite hatana sadarion ai diradoti hodo hata habeng itu nasianau aupe ramotakku maho di ari pengunjunan naneng ro tu liat portibion mengunjunin akana mangingani tanoon. Adong dua na ikon taulahon molo songgop aka parsorioni di parngoluata ima uduk tuhatani jahoba dohot di bagasan habengeton paimahon ibana di tujuhondo suraton tu ruas na adong di Philadelphia ima marhiti apostol Johannes. Ruas Philadelphia ima ruas na uduk di hatani debata jala bengit paimahon haroroni debata ditikiro aka sitaonon dohot parsorion diadopi ruasido marhiti habengeton dohot haporsiaon natogu dang mandele dang mabiar jala dang malala ate-ate nasida alani parsorioni ndada didului ruasi huasona asing na bui palwahun nasida yan aka hasusaani dang mangido pangurupion nasida tu huaso na asing tung nasian Tuhan debatado marhite hauduhon dohot habengeton nasida tu debata jaloon nasida do hagogoon dohot pangaramotion nasian Tuhan debata pangaramotion nasian Tuhan ido namandongani nasida jala nama bay nasida boy jongjong ditiki hasusahan nasida dang di patsuadahon nasida debata di nama ngadopi sitaononi alai lam togudo haporsion nasida di huaso dohot pangaramotion ni debata odo nandang diodolhon tuhita akan aporsea disaluhut aka parsorion dohot sitaononi uduk jala satia mahita mangulahon hata ni debata jala bengit mahita paimahon ibana namar huaso mangaramoti saluhut parngoluata nagok sidangoloni debata ma na mangaramoti hita saluhutna. Amin. Sian buku si Jahaon si Ganopari di HKBP buku pajonok hamuma tu debata